Wadidaw, wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada banyak sekali mainan berlumpur. Wow, lihat lumpurnya tebal sekali ya. Wow, mari kita masukkan ke keranjang ajaib, lalu kita bersihkan ya. Widih, cepat, cepat, cepat. Kita kumpulkan ya teman-teman. Widih, keren. Wow, kecil sekali. Cepat. Seberoda 4. Keren. Yang ini besar keren. Dan yang selanjutnya, wow, beroda 4. Cepat, cepat, cepat. Kita kumpulkan, lalu kita bersihkan ya. Widih, mantul. Keren sekali. Wow, keren. Yang ini besar. Kira-kira apa ya? Wow, cepat, cepat, cepat. Kita kumpulkan ya. Widih, besar sekali. Yang ini beroda 2. Kira-kira apa ya teman-teman? Widih, mantul. Dan yang selanjutnya, wow, keren. Dan yang selanjutnya, widih, widih, mantul sekali. Wow, besar. Widih, cepat ya teman-teman. Lalu kita bersihkan. Wow, mainan yang terakhir. Semua mainan sudah kita kumpulkan ya. Mari kita bersihkan. Wow. Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman, kita sudah menemukan air bersih ya. Mari kita bersihkan ya teman-teman. Wow, mainan pertama. Kira-kira apa ya ini teman-teman? Bim. Salah bim. Wow, ternyata motor balap. Wehehe, so nice. Kita kumpulkan di sini ya. Dan yang selanjutnya, lihat teman-teman. Kira-kira apa ya ini teman-teman? Bim. Salah bim. Widih, widih. Kalau yang ini motor cross. Widih, widih, amazing, berwarna biru. Dan yang selanjutnya, lihat, wow, besar sekali. Kira-kira apa ya ini teman-teman? 1, 2, 3. Wow, topeng Spiderman. Wow, mantul sekali. Kita kumpulkan di sini ya. Dan yang selanjutnya, lihat. Kira-kira apa ya ini teman-teman? Beroda 4 sepertinya. 1, 2, 3. Widih, widih. Mobil truk tambang. Wow, mantul. Kita kumpulkan di sini ya. Dan yang selanjutnya kita cari lagi ya teman-teman. Widih, besar. Kira-kira apa ya ini teman-teman? Bim. Salah bim. 1, 2, 3. Widih, mobil truk tangki.
Wow, berwarna yellow. So nice. Kita kumpulkan juga ya. Dan yang selanjutnya, lihat. Tebak ya teman-teman. Kira-kira apa ini teman-teman? 1, 2, 3. Wow, mobil truk box. Widih, nice. Kita kumpulkan juga ya. Dan yang selanjutnya, lihat, besar sekali ya ini teman-teman. Tebak ya, kira-kira apa ya ini teman-teman? Wow, lihat. Kalau yang ini tembak-tembakan soft gun. Wow, mantul. Kita kumpulkan juga ya. Dan yang selanjutnya, lihat. Kira-kira apa ini teman-teman? Bim. Salah bim. Wow. Mobil forklift. Wah, hai, berwarna merah. Mantul. Kita cari lagi ya teman-teman. Wow, panjang. 1, 2, 3. Widih, widih. Mobil truk kontainer. Widih, wadidaw, nice. Kita kumpulkan juga ya. Kita cari lagi ya teman-teman. Wow, tembak sepertinya. 1, 2, 3. Widih, wadidaw, tembak-tembakan pistol. That's joining us for test firing. Wah, hai, so nice. Kita kumpulkan juga ya. Kita cari lagi ya teman-teman. Widih, besar. Kira-kira apa ya teman-teman? Coba kalian tebak ya. Wow, bim. Salah bim. Widih, widih. Mobil loader. Wadidaw, wadidaw, berwarna blue. So nice. Kita cari lagi ya. Widih, kira-kira apa ya teman-teman? Coba kalian tebak ya. Bim. Salah bim. Widih, widih. Mobil ekskavator. Wah, hai, mantul sekali. Kita kumpulkan juga ya. Kita cari lagi ya teman-teman. Widih, kecil. Kira-kira apa ya teman-teman? Coba kalian tebak ya. Wow, bim. Salah bim. Widih, widih. Kalau yang ini kereta Thomas. Widih, wadidaw, lucu sekali. Kita kumpulkan juga ya. Kita cari lagi ya teman-teman. Wow, tebal sekali lumpurnya ya.
Coba kalian tebak. Kira-kira apa ya teman-teman? Bim. Salah Bim. Widih. Motor GP. Wow, nice. Kita kumpulkan juga ya. Kita cari lagi ya teman-teman. Widih, widih, kecil. Coba kalian tebak ya. Kira-kira apa ya teman-teman? 1, 2, 3. Wow, bus Tayo. Wehehe, so nice. Kita kumpulkan juga. Mantul. Kita cari lagi ya teman-teman. Wow, kira-kira apa ya? Coba kalian tebak. Bim. Salah Bim. Widih, mobil polisi. Wow, ada sirenenya. So cool, mantul. Dan yang selanjutnya, lihat, kecil sekali. Coba kalian tebak ya. Wow, Bim. Salah Bim. Widih, widih, mobil tank baja. Wehehe, keren. Kita kumpulkan juga ya. Kita cari lagi ya teman-teman. Widih, mantul, keren sepertinya. Bim. Salah Bim. Wow, kalau yang ini mobil Salender. Wehehe, so nice. Kita cari lagi ya. Widih, keren sepertinya. Bim. Salah Bim. Widih, widih. Kalau yang ini lokomotif kereta api. Wahai, keren kan? Kita kumpulkan juga ya. Kita cari lagi ya teman-teman. Widih, keren sepertinya. Kira-kira apa ya? Bim. Salah Bim. 1, 2, 3. Widih, wadidaw. Kalau yang ini wheel excavator. Wow, berwarna yellow. So nice. Kita cari lagi ya. Kira-kira apa ini teman-teman? Widih. 1, 2, 3. Widih, wadidaw. Kalau yang ini bus oleng. Wow, nice. Kita kumpulkan juga ya. Kita cari lagi teman-teman. Widih, tebal sekali ya lumpurnya. Kira-kira apa ya teman-teman? Bim.
Salabim. Widih widih. Mobil Jeep off-road. Wow, nice. Kita kumpulkan juga ya. Kita cari lagi teman-teman. Wow, keren sepertinya. Coba kalian tebak ya. Wow, 1, 2, 3. Widih wadidaw. Mobil monster. Wah, hai, berwarna merah. Kita cari lagi teman-teman. Mainan kita tinggal 2 ya. Widih. 1, 2, 3. Coba kalian tebak. Kira-kira apa ya teman-teman? Wow. Mobil ambulans. Wah, hai, keren. Mainan terakhir teman-teman. Kecil sekali ya ini. Widih, kira-kira apa ya teman-teman? Bim. Salah Bim. Widih widih. Ternyata helikopter. Wih, keren. Lihat teman-teman, semua mainan sudah kita bersihkan. Wow, jangan lupa kalian komen, like, and subscribe. Bye-bye.